Ni ngoma gani ya Kikuyu unasikilizanga una feel emotional? Kuna hii song ya fulani ya Sammy K. Sammy K? Yeah. Unaweza tuimbia? Yeah. Hebu tuimbie. Nituinamite goro na tukoro nĩ hinya tondũ tũthĩnĩkire na kũgirĩka kũingĩ rũcitũ cirorania Ngai waweko tondũ mathĩnĩko kaya matiganĩirie tiga gũkira rĩngĩ arĩ kiugo kĩmwe tu ngoro citaihũrĩre na cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Hello guys, watu wangu wa Kirinyaga Kerugoya Yani tuliwaletea hapa hivi nyumbani, Yani the second heavens hapa tuliwaletea nyumbani na mkatukubali Sa imagine tunafungua another branch. Tebu guess the location. Embu ndo umejua sasa Watu wangu wa Embu tunakuja hapo hivyo Embu Alafu tuko na zawadi. The first 5 people kujua location tuko na zawadi. Tulisema hapa second heavens hakuna kuangusha. Tunakuja hapo nyumbani Enda hapo kwa comment section. Comment Changamuka. Hii labda zawadi ni yako. Changamuka.